Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, ua tsaug uas koj tseem los koom kuv nyob rau kuv qhov channel. Ntawm no Grateful and Simple Life. Ntawm no kuv yog Maiv, hnub no kuv yuav los tham ib zaj tseem ceeb heev rau koj tau mloog thiab yuav los qhia txog ntawm no cov investment accounts, cov different types, xws li tax deferred, tax exempt, thiab tax advantage accounts. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no koj yuav kawm tau tej yam tseem ceeb rau koj coj mus siv rau hauv koj qhov investment. Tax deferred accounts yog cov accounts uas koj ntawm no muab koj cov nyiaj ua ntej lawv txiav se coj mus khaws cia kom nws loj hlob rau koj es lwm hnub koj laus koj los so koj mam li muab cov nyiaj no tso los siv, ces koj mam them se rau thaum lub sij hawm ntawd. Nws yog cov account xws li tus traditional IRA, tus 401(k) los yog 403(b) los hauj lwm, tus SEP IRA los yog tus solo 401(k). Ob tug no yog ntawm no koj yog ib tug self-employed los yog koj muaj koj lub lag luam ces koj thiaj qhib tau na, lossis tus HSA los yog tus FSA. Ces cov no yog ib co example. Tax deferred no nws txawv tax exempt thiab nws kuj txawv tax free thiab. Hais rau ib zaug ntxiv, tax deferred account no no ces hnub no koj khwv tau koj tsis them se rau qhov nyiaj uas koj muab coj mus cia kom nws loj hlob rau koj na, koj coj mus invest no, qhov nyiaj koj coj mus invest no ces koj invest before taxes. Ces lwm hnub koj muab qhov nyiaj no tso los siv rau lub neej yav laus es koj los so lawm, koj txawm tsis tau so los yog koj muab qhov nyiaj no tso los siv es koj txog lub sij hawm ntawm no koj tso tau los siv na, ces yog li lub hnub nyoog 59 and a half na, ces koj mam tso tau lawv thiaj tsis muab koj nplua. Ces ntawm no koj mam them se rau thaum ntawd, ces thaum ntawd koj them se, ces koj them tsaws koj qhov tax bracket nyob rau lub sij hawm ntawd lawm. Ces los rau tax ntawm no exempt accounts. Qhov account no ces zoo nkaus li koj tus Roth IRA lossis koj tus Roth 401(k). Tus account no ces koj twb them se tag rau qhov nyiaj koj khwv tau os. Ces qhov uas koj muab coj mus cia hauv na koj twb them se tas lawm. Ces lwm hnub koj laus koj los so lossis lwm hnub koj muaj 59 and a half es koj tso tau qhov nyiaj no los siv, koj mam tso los ces koj tsis tsaug them se li lawm. Koj txawm tso ntau tso tsawg los nws yeej yog tax free tag nrho. Los mus rau tax advantage account with tax free withdrawals. Ob hom account no yog ob hom uas ntawm no nws zoo tshaj plaws no, ok. Xws li koj qhov health savings account lossis koj qhov 529 es koj qhib rau koj tus me nyuam lossis koj tus kheej mus kawm ntawv qib siab. Ob hom account no ces thaum uas koj tso qhov nyiaj no, thov txim, thaum koj muab qhov nyiaj no coj mus khaws cia invest rau the future los koj tsis tsaug them tax, koj tso ua ntej lawv txiav tax mus rau hauv koj tus account. Ho hnub twg es koj retire lossis hnub twg koj yuav los siv na, los koj tso los los nws kuj tsis tsaug them tax thiab. Ho tus 529 ces hnub twg koj nim no muab tus account no na, koj muab nyiaj mus tso rau hauv no ces koj kuj muaj ib qho advantage hais tias koj coj mus ua se na yom, ces nyob rau ntawm koj lub state nyob li Minnesota, ces lawv pub koj, yog koj contribute txog 3,000 na, txawm koj contribute tshaj 3,000 los lawv muaj ib qho tax reduction rau koj lossis ib qho tax benefit rau koj na es kom nws reduce koj qhov tax na, ok. Ces koj nqa koj cov ntaub ntawv uas koj tso nyiaj no mus ua se ces nws kuj reduce koj qhov tax thiab. Ho mus txog thaum uas koj tus me nyuam mus kawm ntawv qib siab los qhov nyiaj es nim no koj tso coj mus them nws cov nqe ntawv ntawd los koj kuj tsis tsaug them tax thiab, ces nws kuj yog ob tug account uas zoo kawg yog hais tias nim no koj tsis tau muaj los ho ua research txog thiab, es ho qhib ib tug rau koj yog koj lub hauj lwm nws offer ib tug health savings account. Ces tax deferred account qhov uas zoo ces nws reduce lossis lower koj qhov tax bill nyob li tam sim no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg ua hauj lwm tau nyiaj ntau, lossis koj tus txiv neej ua hauj lwm tau nyiaj ntau es neb niaj xyoo them se rov qab mus rau government thaum es koj mus file koj qhov income tax na. Yog hais tias koj muab koj ib qho nyiaj coj mus tso rau hauv tus 401(k), nws yuav reduce koj qhov income npaum li ntawd na, ok. Piv txwv tias xyoo no 2025, government pub peb tso txog 23,500 rau hauv peb tus 401(k). Yog hais tias koj ua hauj lwm tau 100 txhiab muab piv txwv, koj muab nim no 23,500 coj mus tso hauv koj tus 401(k), lawv yeej tsis txiav 1 dollar se li na. Ces qhov money no nws twb grow rau koj, ces koj xav tias yog koj tso 5 xyoos, koj twb muaj over 110 txhiab lawm, ok. Tab sis yog koj tsis muab tso hauv koj tus 401(k) es koj yuav qhov nyiaj na, ces lawv twb muab txiav se tas na yom. Ces thaum koj mus ua se, koj tseem rov qab tsaug them ib zaug se dua thiab, koj twb khaws tsis tau qhov nyiaj qhov twg cia for koj lub neej thaum koj laus thiab. So nws yeej pab tau koj na yog hais tias koj yog ib tug ua hauj lwm tau nyiaj ntau. Mus rau qhov thib ob, yog hais tias koj tso nyiaj rau ib tug tax deferred account, ces nws yuav grow ceev tshaj rau koj. Yeej vim yog hais tias koj tsis tau muaj ib qho tsho coj mus them tax li na, ces nws yeej yog koj cov nyiaj es muab piv txwv li koj ua tau 1000 no koj muab 300 coj mus tso hauv na, ces 300 ntawd yeej yog 300 tiag tiag, lawv yeej tsis txiav dollar tawm. Tab sis yog koj muab tso li tus Roth 401(k) na yom, piv txwv, ces 1000 no lawv twb muab txiav se tag, ces tej zaum koj nyuam qhuav tau li 800 tej ntawd xwb na. Ces yog koj tseem muab 300 mus cia hauv thiab ces koj 500 xwb twb tsis txaus koj siv na yom, them nuj them nqe, ces tej zaum koj tsuas tso tau 100 xwb. Ces qhov uas koj tso before lawv txiav tax no nws yog ib qho pab tau koj qhov nyiaj kom grow ceev rau koj. Ces qhov thib peb nws kuj pab koj save tax over the long term. Ces nim no qhov no ces yog muab xav tias lwm hnub na, es koj laus es koj retire na yom, es koj cov nyiaj hli nws yuav tsawg dua li niaj hnub no koj ua hauj lwm na, ces qhov nyiaj no thaum koj tso los siv ces koj nyob qhov income tax bracket uas qis me ntsis na, ces nws yuav pab koj them es se kom tsawg zog rau qhov nyiaj koj tso los siv ntawd. Over time koj lub life na koj yuav save nyiaj na, ok. Tab sis peb ces yeej xav kom thaum peb laus na yom, kom peb muaj nyiaj ntau tshaj li thaum nim no peb hluas peb ua hauj lwm. Tax deferred account no ces muaj traditional IRA. Qhov no ces koj mus qheb koj tus kheej na, koj mus qheb through ib lub brokerage firm xws li Fidelity, Vanguard tej no. Koj mus qheb koj tsis tas nij koj tus nai hauj lwm los yog koj qhov chaw hauj lwm los pab koj. Koj nim no tsuas yog tso tau li ib xyoo no lawv nce me ntsis, tab sis xyoo 2025 no ces lawv tsis nce lawm, koj tsuas tso tau li 7,000 xwb. Ho yog hais tias koj tsis tau tso rau tsev no no ces koj muaj txog lub 4 hlis ntuj vas thib 14 ntawd na los 15 ntawd tso kom tag koj qhov 7,000 for xyoo 2024 thiab, ces koj mam muaj txog nim no lwm xyoo lub 4 hlis ntuj tso kom tag koj qhov 2025. Qhov traditional IRA no no ces nws yog qhov uas koj tso nyiaj tag ces nim no lwm hnub koj mus ua se na, koj mam li nqa koj daim ntawv uas lub company xa tuaj rau koj na yom, lub brokerage firm na li Vanguard los Fidelity lawv xa tuaj rau koj hais tias xyoo no koj tso tau 7,000 os tuaj rau koj tus traditional IRA, ces koj nqa daim ntawv ntawd mus ua se na, ces lawv mam muab 7,000 deduct tawm ntawm koj qhov gross income na es kom koj txhob tsaug them se rau qhov 7,000 no no na, ok, ces nws reduce koj qhov income zoo ib yam li koj tus 401(k). Ces tus 401(k) los 401(b) no ces qhov no nws yog ib qho employer sponsor retirement plan. Nws yog ib qho uas yuav tsum yog koj ua hauj lwm es koj lub company lawv muaj na, ok. Tej cov neeg mas nej ua hauj lwm mas company lawv twb tsis offer retirement plan rau nej thiab os, yog tias koj ua hauj lwm rau ib lub company me me na, ok. Ces mostly mas 401(k) no mas koj lub company txog txij lawv offer ces lawv yeej muaj ib qho match rau koj yom. Qhov match no ces piv txwv tias lawv tias he yog koj tso nim no nyiaj rau koj tus account na, ces koj tso 100 dollar ces peb yuav muab li 50 dollar pub koj na, up txog 1% los 2% na, ces lawv muaj ib qho match rau koj ces txhua lub company lawv muab sib txawv ces koj yuav tau mus saib koj cov ntaub ntawv lossis mus noog koj tus HR seb lawv match koj li cas na. Ces HSA, tham txog qhov uas lawv muab pub koj ntawd na, lwm hnub koj retire koj tso koj cov nyiaj los siv, koj mam li them tax thaum ntawd thiab, ok. Thiab nws kuj ho muaj ib hom yog 403, cov no mostly yog non-profit organization. Ces yog koj hnov 401(k) lossis 403 ces yog nim no cov neeg uas lawv ua hauj lwm na, ok. HSA no ces nws yog ib qho health plan, muab piv txwv tias koj mus ua hauj lwm ces nim no koj yog ib tug neeg tsis muaj mob muaj nkeeg na, ces nim no lawv muaj ib tug account hu ua tus HSA no rau koj, ces Ces nws yog ib tug uas lawv hu tias high deductible health plan. High deductible health plan no ces txhais tau hais tias thaum koj raug mob raug nkeeg lawm es koj mus kuaj ho maum lawm na, ces koj yuav tau them qhov deductible siab na. Tab sis mas lawv kuj muab es nim no ib qho nyiaj pub koj xws li koj tus employer na, nws kuj muab ib qho nyiaj pub koj. Piv txwv tias yog koj mus hauj lwm es koj tso txog li ntawm 1000 los 2000 ces koj tus employer nws kuj pub li 700 800 tej ntawd rau koj tso hauv koj tus account na. Es thaum twg koj mus kuaj ho maum tej no ces koj thiaj tau tsho qhov no los siv ua ntej na. Es yog hais tias tom qab koj them koj qhov deductible tag ces koj qhov health plan ntawd nws mam li los cover na. Ces no ces nws yeej yog ib tug uas yog tias yus muaj mob muaj nkeeg ces yus tsis txhob take os. Yog koj take tus no es koj muaj yog tus neeg muaj mob muaj nkeeg, noj tshuaj lossis kuaj ho maum tas li ces koj take tus HSA no ces thaum kawg koj yog tus poob peev rau qhov tias koj yuav khaws tsis tau qhov nyiaj rau hauv na. Ces ib co neeg uas lawv tseem noj qab nyob zoo ces lawv kuj siv tus HSA no los ua ib tug uas khaws nyiaj cia rau thaum lawv laus es lawv retire thiab lawv kuj muab coj los siv tau thiab. Xyoo 2023 tag los lawm, kuv thov txim kuv tsis tau saib 2025 no tab sis 2023 tag los lawm ces koj tso tau 3850 yog hais tias koj single, uas yog hais tias koj muaj ib qho family no ces koj tso tau 7750. Ces ob qho limit no ces yeej include qhov uas, ob qho no ces yeej count koj tus employer qhov contribution lawm thiab os. Rau qhov yog koj tso nyiaj rau tus HSA no ces feem ntau koj tus employer nws yeej muaj ib qho nyiaj coj los pab koj na. Ces tus HSA no ces nim no nws yeej tsis txawj tag li na. Txawm tias koj tsis siv los cov nyiaj no nws yeej grow rau koj thiab nws yeej roll over mus rau every year na. Es thaum twg koj retire koj mam los muab siv xwb los yeej tau. Hos nim no koj muaj nqe ho maum es koj ho tsis tau muab coj mus submit es kom lawv them koj hnub no es koj tos kom nws grow paj no ntau na, koj mam submit koj cov nqe ho maum mus, lawv mam them qhov nyiaj no rov qab tuaj rau koj tom qab los nws tsis lig nws tsis ua cas, tsuas yog koj muaj koj cov receipt xwb, ok. Ces ntawm cov tax deferred account no ces qhov zoo ces nws yog hais tias pab koj reduce koj qhov tax liability, pab koj mus rau ib qho lower tax bracket, kuj pab koj grow koj cov nyiaj kom ceev li qhov ceev tau, thiab tsis tag li ntawd los nim no koj tus employer na, lawv kuj muaj ib qho nyiaj coj los match koj thiab. Qhov average employer match usually yog li 4.8% na, according to Fidelity Investments. Ces yog koj muab xam los ces over time nws kuj sib ntxiv tau nyiaj ntau heev rau koj lawm. Hos qhov tsis zoo ces koj tsuas contribute tau 23,500 nyob rau xyoo 2025 no xwb. Hos nim no IRA ces koj tsuas tso tau 7,000 xwb nyob rau 2025 no. Yog hais tias koj muaj hnub nyoog 50 rau xyov lawm ces nim no lawv kuj muaj ib qho catch up contribution li 1,000 rau koj na, coj los tso ntxiv rau koj tus 401(k) thiab koj tus IRA no. Qhov tsis zoo ces yog hais tias koj yuav rho qhov nyiaj no siv es koj tsis tau muaj 59 xyoos and a half, ces nim no lawv yuav choj 10% rau koj them yog ib qho penalty. Yog hais tias koj siv tus HSA coj mus them lwm yam uas tsis yog nqe hau maum es nim no thiab koj tsis tau muaj 65 xyoo na, ces lawv yuav choj koj 20% na, ok. Ho yog koj ho muaj tus 401(k) mus rau tus traditional IRA los txog thaum koj muaj hnub nyoog 73 xyoo, ces yog koj tsis rho cov nyiaj no los siv na, ces lawv cia li yuam koj rho xwb na. Yog koj tsis rho ces lawv yuav muab 25% penalty rau koj. Ces qhov lawv kom koj rho no ces lawv tsis tau kom koj rho tag nrho, tab sis nws muaj ib tug minimum number na, ib tug lej es lossis ib qho amount es tsawg tshaj plaws es lawv toob kas kom koj rho na, ok. Ces nws depend seb koj cov nyiaj thaum ntawd muaj ntau li cas. Ces yog tias lawv yuam koj rho es koj muaj nyiaj txog lab nyob hauv na, muaj lab lab nyob hauv ces tej zaum koj yuav tau rho ntau ces koj kuj yuav tsum them se hnyav rau thaum lub sij hawm koj retire ntawd vim yog koj laus lawm thiab koj tsis muaj es nim no me tub me nyuam claim lauj, koj tsis muaj nuj muaj nqis na ces koj qhov tax bracket nws yuav nce thiab nim no kev nom kev tswv no ces nws hloov yom. Yog lub sij hawm koj retire ntawd ho muaj tus nom uas lawv muab se hnyav hnyav rau pej xeem them ces koj kuj raug them se hnyav thiab. Ces ho yuav los tham tau txog tax exempt accounts. Tej zaum kuj yog tax free thiab. Examples of tax exempt accounts yog Roth IRA, Roth 401(k), 403(b), 457 plans. HSA, 529 College Plan, lossis Coverdell Education Plan, cov no yog tax exempt accounts. Ces ntxiv no kuv yuav los tham txog tus Roth IRA. Tus Roth IRA nws yog ib tug very special retirement account. Tus Roth no yog ib tug uas koj twb them koj cov tax tag lawm es koj mam muab koj qhov nyiaj coj los invest rau hauv na. Ces tom qab es koj retire na, lossis thaum twg koj retire los hnub nyoog over 59 and a half, es koj los rho cov nyiaj hauv koj tus Roth no siv, ces everything is tax free. Tsis tag li ntawd los nws kuj tsis count against koj qhov income na, ok. Ces yog hais tias koj xav hais tias lwm hnub na, es koj yog ib tug neeg koj yuav tau income ntau yam los koj yuav raug them se hnyav thaum koj laus, ces tus Roth no yog ib tug uas koj tso tam sim no lwm hnub koj yuav rho tau cov nyiaj no los siv dawb, yuav tsis raug them se thiab yuav tsis muab xam against koj qhov income. Ces yog hais tias koj tso nyiaj rau tus Roth no koj yuav tsum qualify na. Yog hais tias koj single no ces koj yuav tsum ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tshaj 150 phav nyob rau xyoo 2025 no. Ho yog hais tias koj muaj ib tug txij nkawm lawm ces neb qhov nyiaj ua ke yuav tsum tsawg tshaj 236 phav tau ib xyoos na. Yog hais tias koj meet qhov income limit no no ces koj tso tau txog 7 phav per person. Ces yog koj tus txij nkawm neb ob leeg ces neb tso tau 14 phav. Yog hais tias koj ua hauj lwm tau nyiaj ntau tshaj qhov no lawm no ces nws mam maj mam phase out until koj tso tsis tau lawm, ok. Tus Roth IRA no nws muaj ib qho uas koj tso tau koj cov nyiaj from lub xyoo tag los no na. Ces thaum koj mus qhib koj tus account ces lawv pub koj tso nyiaj from xyoo 2024 until daim no April 15. Yog hais tias xyoo no koj tsis tau tso nyiaj from last year no ces koj muab koj qhov 7 phav from last year xub xub los tso ntej tag ces qhov for xyoo 2025 no koj mam muab coj los tso tom qab los nws tsis lig. Tus account no ib qho uas nws zoo ces thaum uas koj laus na, ces yog koj nco qab tus 401(k) yom, nws muaj hais tias koj yuav tsum rho koj cov nyiaj tawm los siv. No tsis require koj yuav tsum rho koj cov nyiaj los siv thaum koj muaj hnub nyoog 73 xyoo lawm. Yog koj tsis rho ces lawv yuav muab penalty hnyav heev rau koj them. Tab sis ntawm tus Roth no koj tsis tas rho koj cov nyiaj los siv los tau. Koj muaj peev xwm yuav cia koj tus Roth no grow until koj ready to muab rho lossis koj kuj muaj peev xwm tseg tus Roth no grow until koj tag sim neej es koj mam muab pass mus rau koj tej me tub me nyuam thiab. Ho yog hais tias koj ho nim no tsis ua hauj lwm es koj tus txij nkawm ua, ces koj kuj muaj peev xwm yuav qhib tau ib yam thiab. Yog hais tias koj tus txij nkawm neb muaj ntaub ntawv sib yuav, es nws ua hauj lwm ib xyoos no tau nyiaj ntau tshaj li ntawm 14 phav ces neb ob leeg yeej tso tau tag nrho qhov 14 phav. Yog hais tias nws ua tau hauj lwm nyiaj tsawg tshaj 14 phav ces neb tsuas tso tau up to qhov limit xwb. Tus Roth no ces nim no nws zoo ib yam li ib tug savings thiab. Yog hais tias koj muab koj cov nyiaj coj mus tso hauv es tom qab tsib lub xyoos es koj yuav nij siv qhov nyiaj no no los koj kuj muaj peev xwm muab rho tau coj los siv, tsis raug them se thiab tsis muaj penalty. Tab sis nws yuav tsum yog qhov principal uas koj tso xwb na, piv txwv tias yog koj tso 7 phav xyoo no, ces xyoo 2031 koj rho tau koj qhov 7 phav los siv tsis raug them penalty thiab them tax. Tab sis thaum twg yog hais tias koj mus rho qhov earning lawm no ces koj yuav raug nim no nplua thiab koj yuav raug them se na. Ces qhov tseem ceeb ces lawv xav kom koj tseg qhov nyiaj no mus txog thaum koj lub hnub nyoog muaj 59 and a half thiab tsib lub xyoos dhau es koj mam los siv tau koj cov nyiaj. Yog hais tias nim no tsis tau txog 59 and a half los yog koj muaj teeb meem hauv koj lub neej, nim no koj ho xav yuav vaj yuav tsev los yog nim no build ib lub tsev, los yog hais tias nim no koj tus me tub me nyuam los yog koj tus txij nkawm, nim no ib tug neeg uas txheeb ze koj ntawd na los yog koj niam koj txiv, yog hais tias lawv ho toob kas ib qho nyiaj, koj kuj muaj peev xwm rho tau 10 phav per lifetime coj los siv thiab. Tom qab uas koj tau xiam hoob qhab los yog disable, ces koj kuj rho tau cov nyiaj no los siv thiab. Ho yog hais tias koj ho tag sim neej, ces cov nyiaj no mam li rho tau los rau koj cov me tub me nyuam los yog tus beneficiary ntawm koj tus account. Roth IRA no ces nws muaj qhov 5-year rule li puas tas kuv tham na. Yog hais tias koj rho koj cov nyiaj koj yuav tsum tos li tsib lub xyoos koj thiaj rho tau los siv. Tab sis anytime koj rho koj cov earnings es koj tsis tau muaj 59 and a half, ces koj yeej raug nplua 10% thiab raug them tax thiab na, ok. Ces koj yuav tsum keep account hais tias koj cov nyiaj es koj yuav rho no nws puas tau muaj tsib xyoos los nws tsis tau. Yog hais tias nws tsis tau muaj ces koj yuav tsum txhob kov, unless koj muaj ib qho es life qualification es lawv pub koj rho qhov 10 phav ntawd los siv. Nws kuj muaj ob peb yam uas koj kuj tso tau qhov nyiaj los siv thiab. Yog hais tias nim no koj poob hauj lwm es koj toob kas ib qho nyiaj los them koj qhov medical insurance xws li COBRA, lossis yog hais tias koj muaj mob rau lub xyoo no es koj tau nim no kho mob tshaj li 7.5% ntawm koj qhov total income na, ces koj kuj los tso tau ib qho nyiaj ntawm koj tus Roth no coj mus siv, lawv yuav tsis nplua koj thiab. Tab sis yog hais tias koj tsis muaj tej yam li no es koj cia li lam tso siv xwb ces lawv kuj nplua tau koj, yog hais tias koj tsis meet lawv qhov qualification to tso. Yog hais tias koj muaj me tub me nyuam es nws mus kawm ntawv qib siab, los yog koj tus kheej mus kawm ntawv qib siab, ces lawv kuj pub koj tso ib qho nyiaj coj los siv thiab. Tsis tas li ntawd, yog hais tias koj nim no mus yug ib tug me nyuam tshiab los yog koj mus adopt ib tug me nyuam tshiab, lawv kuj muab li ntawm ib lub xyoos rau koj los tso txog li 5,000 siv. Ntawm qhov them nqi kawm ntawv qib siab los kuj ib yam thiab, lawv muab ib lub xyoos rau koj nim no tso qhov nyiaj no coj los siv thiab. Yog hais tias dhau ib lub xyoos ntawd lawm ces lawv kuj yuav nplua tau koj thiab. Ces tham me ntsis txog tus health savings account. Tus health savings account no nws muaj ob peb qho benefit rau koj. Qhov thib ib yog nws pab koj save on taxes. Tsis tas li ntawd los koj nim no yuav pom koj cov nyiaj nws loj hlob na, rau koj uas koj nim no continue to tso cov nyiaj no. Ib yam li koj tso koj tus 401(k) ces koj tsuas tso tau txog 23,500 xwb yom. Ces yog koj los qhib tus health savings account no nrog thiab no ces koj muaj peev xwm tso tau additional 3,000 tawm yog hais tias koj single los yog 7,000 yog tias koj yog ib tug neeg muaj family. Lwm hnub koj los muab qhov nyiaj no tso coj mus them koj tej nqi hoo maum los nws kuj tsis muaj se rau koj them thiab. Hauv tus flexible savings account los yog tus FSA no no ces koj tso koj cov nyiaj ua ntej thaum lawv txiav se thiab os, nws yog pre-tax thiab. Ces nim no koj muab coj los them koj cov nuj cov nqi, xws li nqi hoo maum tej ces koj kuj tsis txog them tax thiab yog hais tias koj siv rau yam uas qualify. Tus FSA no mas nws txawv tus HSA qhov uas yog hais tias koj qhib nim no tus FSA no ces feem ntau koj yeej yuav ib qho medical plan tos koj qhov hauj lwm es tsis yog tus HSA na. Ces lawv hais koj tias seb koj puas xav muab ib qho nyiaj tso coj pais khaws cia es tsam koj ho muaj nqi hoo maum nyob rau lub xyoo ntawd ces koj thiaj tau siv. Ces yog hais tias ntawm ib lub xyoo ntawd es koj ho siv tsis tag koj qhov nyiaj no no ces nws tas lawm, nws tsis roll over li tus HSA na. Ces yog koj yuav los qhib tus no nrog koj tus employer ces koj yuav tau make sure hais tias koj muab qhov nyiaj no siv kom tag lossis koj tso kom txaus koj cov nqi hoo maum xwb. Muab piv txwv li koj yeej paub tias koj noj ib yam tshuaj es nws tsaug npaum li no los yog koj tsev neeg muaj npaum no tus es ib xyoos no nej yuav kuaj hoo maum npaum no, nej yuav kho mob tag npaum no no ces koj laij tau qhov nyiaj ntawd ces koj mam los qhib tus FSA no es koj cov nyiaj thiaj tsis xiam. Ces lwm hnub koj coj cov nyiaj no mus siv, piv txwv tias ntawm kuv tus kheej ces yav thaum ub kuv qhib tus account no ces kuv yeej siv cov nyiaj no coj pais ua kuv cov me nyuam cov hniav na, coj pais zaws hniav, coj pais nim no txiav iav rau lawv lauj, los yog coj pais nim no ua tej yam uas kuv qhov medical nws tsis cover na. Los tham tau ntxiv kuj yog nim no education. Ces education no nws kuj muaj ob peb yam tab sis kuv los tham txog ob qho main one. Tus 529 no qhov uas zoo ces nim no tam sim no yog koj tseg nyiaj rau koj tus me nyuam nws mus kawm ntawv qib siab na, koj yuav muaj ib qho tax benefit xws li koj yuav coj qhov amount koj muab tso hauv coj pais ua se ces lawv yuav muaj ib qho tax reduction rau koj. Tej zaum mas tej koj lub state nws ho tsis muaj thiab, tej zaum koj lub state muaj. Hauv peb Minnesota no ces lawv pub txog 3,000 yom, 3,000 nim no rau koj deduct tawm ntawm koj qhov gross income. Ces koj kuj yuav pom qhov nyiaj no nws loj hlob thiab. Nim no lwm hnub koj tus me nyuam nws mus kawm ntawv yog tias koj tso cov nyiaj no los siv ces koj yuav tsis txog them se. Hauv qhov Coverdell Education Savings Account no ces nws yeej zoo ib yam tus 529 thiab. Koj yeej tso nyiaj rau hauv ua ntej uas thaum uas nim no lawv tso se thiab, ces lwm hnub koj coj mus them me nyuam tej nqe kawm ntawv ces lawv kuj tsis txiav tax rau koj thiab. Ces ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam tus 529, ces kuv paub tus 529 ntau zog hauv tus Coverdell ces kuv ho tsis muaj ces kuv ho tsis tshua thoob tsib tus no na. Ok, ces yog nej leej twg xav qhib los nej ho mus ua nej qhov own research thiab. Ces dua zaug ntxiv yuav los tham dua na, tus traditional 401(k) mus rau tus Roth. Qhov sib txawv ces tus traditional no nws yog pre-tax money, koj tso ua ntej lawv txiav tax, lwm hnub koj siv koj mam them tax. Ho tus Roth ces koj tso after koj them tax tag lawm, ces lwm hnub koj muab tsho ces koj tsis txog them se lawm. Ho tus traditional IRA thiab tus Roth IRA no ces yog ob tug uas nim no koj tso tau after koj twb tso koj qhov 23.5% lawm los koj yeej tso tau ob tug no ntxiv kom koj tau li 30% per year es nyiaj invested for retirement na. Txawm tias koj tso tsis tag koj qhov 23.5% rau koj tus traditional 401(k) los yog tus Roth 401(k) ntawd los koj yeej tseem qheb tau tus traditional IRA thiab tus Roth IRA na. Ob tug no ces koj qheb koj tas haj os, tsis yog through koj qhov hauj lwm. Koj yuav tau mus qheb ib tug account hauv Vanguard los yog Fidelity los Charles Schwab los qhov twg los tau nyob ntawm koj tus kheej nyiam, ces koj mam los invest. Ces ntawm tus traditional IRA thiab Roth IRA no mas qhov kuv nyiam mas koj xav muab koj cov nyiaj mus invest rau dab tsi los tau tag nrho na. Koj xav muab invest rau stocks, rau bonds, koj xav invest qhov fund zoo li cas los ywj koj siab. Ho traditional thiab Roth 401(k) los 403 tej no mas koj tus employer nws twb xaiv tau ib co funds lawm na, ces koj yuav tsum invest koj qhov nyiaj rau cov funds uas koj tus employer nws choose xwb. Koj tsis muaj cai los pick koj qhov only tus traditional thiab tus Roth IRA. Tus SEP IRA los kuj zoo ib yam thiab. Tsuas yog hais tias koj yuav tsum yog ib tug self-employed ces koj thiaj qheb tau tus SEP IRA. Ces kawg no kuv yuav los tham me ntsis txog tus UTMA, UGMA account. Ob tug no yog custodial accounts rau koj cov me nyuam na. Yog hais tias koj yog nim no ib yim Hmoob uas koj muaj nyiaj na, los yog ib yim neeg uas koj muaj nyiaj lossis koj niam koj txiv lawv muaj nyiaj txiag nej xav muab cov nyiaj no los rau tej me nyuam uas nws tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo ces koj los qheb ib tug UTMA, UGMA. Tus account no mas nws tsis muaj tax benefit li tus uas nim no 529 college savings plan os. Tus no ces mostly koj yeej muab cov nyiaj lossis cov khoom vaj khoom tsev ub no coj los rau koj tus me nyuam na, ces lwm hnub nws siv ces nws yeej tsaug them tax na. Ho tus 529 no ces nws ho yog for mus kawm ntawv qib siab xwb, ces yog hais tias nej cov nyiaj txiag nej tsis plan muab siv mus rau sab kawm ntawv ces nej los qheb tus no. Yog koj tus me nyuam muaj nyiaj nyob hauv tus ib tug UTMA, UGMA account no lawm, ces nws kuj affect koj tus me nyuam ntawd qhov ability to thov nyiaj mus kawm ntawv thiab los yog qhov FAFSA. Thiab tus account no nws kuj yog ib tug zoo, yog hais tias koj muaj nyiaj es koj xav muab rau koj tus me nyuam, piv txwv tias yog koj muab nyiaj rau nws ces lawv pub koj muab txog li 17,000 tau ib xyoos es tsis tsaug them ib qho se rau koj tus kheej na, lawv hu tias gift tax. Yog hais tias koj yog ib khub niam txiv ces 34,000 no yog qhov nyiaj uas koj muab tau pub koj tus me nyuam uas koj tsis tsaug them gift tax. Ok, kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no kuv yuav los tham tau tej yam uas nim no pab tau koj los yog los tham tau tej yam uas tseem ceeb rau koj coj mus siv rau koj qhov investment thiab. Nim no yog koj ho txaus siab no los pab subscribe thiab nias lub taub teg rau kuv tshooj no, es tom ntej no kuv thiaj muaj siab los qhia nej sawv daws thiab. Nim no yog hais tias koj muaj question dab tsi, pab comment rau hauv los yog email rau kuv tau thiab. Lwm lub sij hawm kuv ho mam los tham txog cov different account no kom nws detail me ntsis thiab ho los muab piv txwv rau hauv rau nej sawv daws na. Es ua tsaug koj los koom kuv hnub no.